Cas sab ua luaj li os. Yuav ua li cas li lauj, cas tsaus ntuj npaum no tsis pom kev li os. Mus lauj, tsam niag poj dab ntawd caum cuag thiab. Tos kuv, Thoj Keeb, tos kuv mas, Thoj Keeb, tos kuv. Yawg, cas khiav coob kawg ne. Tos kuv os, tos kuv thiab mas. Ua cas txawm siv txog zos thiab kaj ntug lawm ne? Thoj Keeb, txawm li cas los koj twb cog lus ruaj khov rau kuv lawm. Kuv yeej yuav los tos kom tau koj mus nrog kuv nyob xwb thiaj tag. Niam, tag kis no yuav npaj zaub dab tsi ua tshais os? Hnub no peb puas mus ua teb os? Yog tsis mus ces hnub no kuv mus pauv kuv tus phooj ywg zog. Twb yog nag hmo kuv mus nqa dej tom hav dej es kuv ntsib nws, nws hais rau kuv hais tias yog hnub no tsis mus dab tsi kom mus nrog nws ua teb no, tag kis es nws mam mus pauj kuv no. Me ntxhais, mus de zaub nram vaj coj los ua tshais tsuag tsuag noj, hnub no koj txiv yuav mus saib nyuj pem roob. Ho kuv ces nyob hauv tsev ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev thiab pub qaib pub npua ib chim mus lob zaub npua xwb os. Ho yog hais tias me ntxhais Sua lawv ho ua teb no ces koj mus nrog lawv, tag kis peb mam mus ua peb li os. Aw, ua li ntawd mas niam. Koj txiv, hnub no koj mus saib nyuj pem roob tsuag tsuag los nawb, tag kis sawv ntxov me ntxhais peb yuav mus muab teb kheej ua kom tag. Es hnov xov hais tias niam tsis xis neej no, es nag kis wb yuav mus saib niam os. Aw, ua li mas koj niam, kav tsij npaj neb cov tshais noj tsuag tsuag, kuv yuav mus tsam ib chim tsaus ntuj kuv ho los tsis txog thiab. Yog hais tias niam tsis xis neej no ces tag kis peb mus kheej peb cov niag teb ua kom tag, nag kis wb mam li mus saib niam lawv. Thov pab. Ua, yog leej twg tus tub ua cas ho dhia los txog ntawm no? Yog ua li cas rau koj na me tub, ua cas koj yuav mus dhia ceev ua luaj li os? Thov pab txiv ntxawm, dab caum kuv os. Tsuag tsuag koj niam, tus me tub no tsis nco qab lawm os, muab nws nqa coj mus pw tim txaj os. Me ntxhais, koj mus nrhiav koob los peb yuav muab nws zaws nkaug os. Koj niam, tus me tub no yog leej twg tus tub thiab nyob qhov twg tuaj es koj puas paub na? Cas zoo nkaus kuv tsis tau pom dua thiab kuv tsis paub li as. Koj txiv, kuv kuj tsis paub thiab os, xyov yog leej twg tus tub. Cia ib pliag nws xeem los wb mam li nug nws seb nws ho nyob rau qhov twg tuaj. Xyov li lauj, peb sawv daws twb muab nws zaws zaws nkaug lawm los ua cas nws pheej tsis txawj xeem li os. Nqhis dej dhau los. Vog, tsuag tsuag koj niam, nws xeem lawm os. Txiv ntxawm, nej lub zos no hu li cas? Yog ua li cas kuv khiav khiav ib hmos kuv ho los tshwm ntawm nej lub zos no, thiab yog kuv ua li cas mus lawm? Me tub, koj twb hnov lawm los? Yog ua li cas rau koj tiag? koj twb nov qab mus tau ib hnub ib hmos no los. Nag hmo koj dhia los txog koj tsuas hais tau hais tias pab dab caum kuv no xwb ces koj cia li nov qab mus lawm es yog muaj xwm txheej dab tsi tiag? Cas koj yuav mus sab tag npaum li koj thiab koj nyob rau qhov twg tuaj, koj yog leej twg tus tub, nyob rau lub zos twg na? Es yog ua li cas koj ho khiav los txog ntawm peb lub zos no, peb lub zos no hu lub zos Tiaj Tsawb no? Txiv ntxawm, ua tsaug ntau ntau rau qhov niam ntxawm neb tseem pab saib thiab pab tu kuv los tau ib hnub ib hmos no. Yog hais tias tsis muaj neb xyov kuv zoo li cas li lawm. Yog yuav muab tham mas ntev heev li os txiv ntxawm. Kuv niam kuv txiv nyob rau lub zos Tiaj Xyoob. Kuv txiv lub npe hu ua Tooj Xeeb, twb yog ob lub hlis dhau los ntawd es kuv mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob pem lub zos Roob Zeb. Kuv tau teem caij nyoog rau nws hais tias lub hli tag los no kuv yuav mus yuav nws coj los ua kuv niam lawv tus nyab no tab sis mas tsis zoo li lub siab xav. Los txog vaj txog tsev hauj lwm qav num ntau ntau thiab kuv niam kuv txiv nkawd hais rau kuv hais tias nkawd npaj tsis tau txhij no, kuv thiaj tsis tau mus yuav nws. Raws li lub caij lub nyoog uas wb tau teem tseg ntawd, es hnub mo kuv thiaj rov qab tuaj mus saib nws seb nws puas tseem nyob tos kuv lawm no. Tab sis mas txoj niag kev deb kev ncua ntev, kuv tuaj ib hnub tsaus ntuj kuv mam li tuaj txog ntawm lawv lub zos. Tab sis mas cas zoo nkaus li kuv mus txog lawv lub zos ntsiag to xwb, kuv thiaj li mus tham kuv niag hluas nkauj na has cas nws nyob ib leeg tsaus ntuj nti xwb. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias kom nws los rauv taws wb nte, tab sis mas nws tsis kam li. Ces kuv thiaj los rauv taws, kuv ib nyuag saib tom tag na has cas zoo nkaus li pom qeej nruas dai pawg lug. Kuv xav hais tias ntshe yog nws tuag lawm no ces kuv thiaj dag nws hais tias kuv mus plob sab no, tab sis thaum kuv tawm plaws tuaj ces zoo nkaus li nws cia li ua niag poj dab caum kuv. Ces thaum ntawd tsaus tsaus ntuj ces kuv thiaj li khiav khiav los mus yuam kev rau ub rau no, khiav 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 los kaj ntug thiaj li los tshwm nej lub zos no xwb os. Ua me tub, cas koj tuaj mus tham hluas nkauj deb ua luaj li os? Koj tsis paub thiab los me tub, twb muaj ib co Hmoob nyob rau pem lub zos pem khiav los nyob rau hauv peb zos no thiab no, lawv tham hais tias tus hluas nkauj koj mus tham ntawm koj tuag ua dab kawg, lawv thiaj li nyob tsis tau lub zej lub zos pem es lawv thiaj li khiav tag li lawm no. Yog los mas me tub, ntshe koj ntshai heev li lawm pob. Yog hais tias koj yog Tooj Xeeb tus tub no ces koj kuj yog peb dab laug tus tub. Kuv ces txawm yog koj tus phauj thiab yawg laus Ntxoov Xab, tag kis kuv yuav mus saib koj pog tom nej zos no. Me tub, cas tau ntev ntev no koj phauj wb tsis tuaj saib nej, cas nej nyias txawm siv loj nyias tag li lawm os. Qhov no rau tom nej zos Tiaj Xyoob qeeg sis tseem tshuav deb lawm me tub, mus li ib tav su kev thiaj li txog, thiab yog mus ib leeg xwb ces tsis tau luag. Tag kis koj phauj wb twb yuav mus ces peb mam li mus ua ke thiaj li tau luag. Aws, neb ces txawm yog phauj thiab yawg laus Ntxoov Xab los? Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej qhia qhia neb lub npe rau kuv lawm tab sis mas tsis tau pom neb, tsis paub neb li os phauj thiab yawg laus. Yog hais tias tag kis neb yuav mus tom peb zos mus saib peb thiab no ces kuv nyob tos neb, tag kis peb mam li mus ua ke os. Vim hais tias kuv tsis tau pom txoj xub ke mus tom peb zos thiab kuv mus ib leeg los kuv tsis tau luag, kuv tos neb, tag kis peb mam li mus ua ke os phauj thiab yawg laus. Ua li mas me tub, hnub no koj nyob zov tsev koj txhob tawm mus qhov twg kiag na. Ua tshais no noj tsuag tsuag ces koj phauj peb mus kheev qhov niag nplej ev kom tag, tag kis peb thiaj li laib mus os. Ab, koj txiv, tau ob hmo no cas kuv npau suav tsis zoo kiag li, kuv nyuaj nyuaj siab kawg li os. Me tub twb hais tias nws mus saib nws tus hluas nkauj ib hmos xwb, yuav coj nws tus hluas nkauj los ua wb tus nyab no, ua cas mus tau ob peb hnub no tsis pom nws los li? Es yog ua li cas rau nws lawm, nws ib leeg xwb, es puas yog muaj teeb meem dab tsi rau nws lawm os? Koj niam, koj pheej yuav nyuaj siab ua dab tsi na? Koj twb yuav tau nyab tshiab lawm los mas, koj ho npau suav li cas thiab na? Ntshe noj mov tsau ua npau suav ntau xwb os. Tej me nyuam no cas tsis mloog lus li es, kuv twb hais tias yuav mus no ces kom yuav phooj ywg mam li mus no, ib leeg xwb los pheej yuav mus li es xyov li lauj. Ntshe tsam mus es muaj teeb meem lawm xwb os. Koj txiv, tsis ntshai thiab os. Tej zaum ntshe hluas nkauj tseem tsis tau kam yuav es thiaj li tsis tau los xwb. Tim koj ntag los koj pheej tsis nrog kuv hais li es nws thiaj li yuav mus ntag, ntev npaum li no na. Koj niam, tseem hais tias tim kuv li cas na? Kuv twb hais hais nws, nws tsis mloog li los mas. Loj loj lawm ces tsuas hais tau li ntawd xwb los mas, nim zoo li tej me nyuam yaus es koj yuav khaws nkaus pa nplawm los cas na? Txhob nyuaj nyuaj siab, kav tsij mus npaj su noj tsuag tsuag es tshaib tshaib plab lawm os. Aw, ua li ntawd mas koj txiv, tej zaum tag kis neeg kis xwb nws yeej yuav los lawm os. Tus muam, thov txim os, tag kis no twb yog nrog koj niam thiab koj txiv nkawd tham tham es tsis tau nug koj lub npe, koj hu li cas? Hnub no nej mus ev nplej puas sab thiab puas tau tag os? Ua cas ho pom koj los xwb, phauj thiab yawg laus nkawd ho tsis tau los? Tij laug, kuv lub npe hu Paj Tshiab no. Hnub no peb mus ev nplej tsis sab thiab, niam thiab txiv peb twb muab khee ev tag lawm os. Niam thiab txiv nkawd tias kom kuv los ua ntej los ua hmo tos nkawd noj. Tij laug, koj mloog koj tus kheej zoo li cas xwb, puas sab os? Los koj lub npe hu Paj Tshiab no los sib nug es kom sib paub, lwm hnub sib ntsib thiaj li paub sib hu os. Kuv es zoo nkaus li tsis tau luag li, tsis tau xav qhia kuv lub npe rau koj, ob peb hnub zoo sij hawm zoo caij zoo nyoog kuv mam li qhia koj. Kuv so ib hnub no zoo nkaus kuj tsis sab heev lawm thiab, tab sis hnov tau hais tias zoo nkaus me ntsis qaug zog xwb os. Paj Tshiab, tag kis koj puas nrog koj niam thiab koj txiv nkawd mus saib peb tom peb zos, thiab mus saib koj tus tais laus lawm, koj tus tais laus twb los laus lawm ho? Tij laug, koj tsis kam qhia koj lub npe los tsis ua li cas os, lwm zaus mam qhia los yeej tau. Cia ib pliag niam thiab txiv nkawd los mam nrog nkawd tham seb li cas os, kuv kuj xav mus saib tais laus thiab mas. Tab sis ntshai tsam tsis muaj leej twg zov tsev ces niam thiab txiv nkawd kom kuv zov tsev es kuv tsis tau nrog nej mus xwb lauj. Kuv xav mus saib dab laug thiab tais laus lawv kawg, vim tias puag thaum ub kuv tseem me me niam thiab txiv nkawd coj kuv mus ib zaug xwb. Kuv nco zoo li npau suav xwb os tij laug. Ua li ntawd os Paj Tshiab, ib pliag phauj thiab yawg laus nkawd los kav tsij hais nkawd kom nkawd kam es tag kis koj nrog peb mus thiab thiaj li tau luag. Aw, ua li ntawd mas tij laug, wb sib tham li no xwb, kuv pais ua hmo tos niam thiab txiv nkawd, ib tsam nkawd los nkawd tshaib tshaib plab os. Npab, cas nag hmo kuv nrwb tsis pom Thoj Keeb li ne? Hmo no mas kuv nrwb kom tau koj xwb xwb thiaj tag. Cas muaj ib tug niam tais tuav tuav cov nrad ne? Kuv sim pais noog seb nws puas paub Thoj Keeb nyob rau lub tsev twg os. Niam tais, nag hmo sawv ntxov koj puas pom ib tug tub hluas khiav los rau hauv nej zos no lawm os? Nws nyob hauv nej lub zos no los tsis yog? Me ntxhais, kuv tsis pom, es nws ho zoo li cas thiab nws lub npe ho hu li cas os? Nws yog koj tus phooj ywg los yog koj cov xeeb ze na? Cas neb ho tsis los ua ke na? Tsaus ntuj tas no es koj mam los txog ntawm koj. Niam tais, nws yog kuv tus phooj ywg xwb os. Twb yog nag hmo nws tshuav ib qho khoom ntawm kuv, nws maj maj es nws tsis nco qab nqa lawm es kuv rov qab nqa los rau nws xwb os. Ua li ntawd mas niam tais, yog koj tsis pab pom thiab ces kuv mam li mus nrhiav os. Ua poj dab xwb os, lawv pab os.